Dammen an Dir Hären, ech géif Iech dann alleguerten hei op der Kiermes begréissen. Et ass fir déi véierte Kéier, wou mer op dëser Plaz Kiermes organiséieren. Et ass net nëmmen d'Kiermes vun Hueschtert, et ass och d'Kiermes vun Ueweranwen, vu Rammeldang a vun Iernster. An hei d'Musek, déi ass an de Waldhaff. D'Musek huet haut schonn an den 3 Ortschaften Ueweranwen, Rammeldang an Hueschtert gespillt an zu Iernster huet de Gesangveräin dat gemeet. Ech menge mer hunn fir dës Jar e puer Neiegkeeten hei op der Kiermes bruecht. Éischtens hu mer mol d'fräi Nuechten op 3 Deeg ausgesat. Dat war fir de Freideg schonn, 't ass haut an 't ass mar Kiermessonndeg. D'Kiermes huet de leschten Donneschdeg ugefaangen um 16 Auer, wou hei déi éischt Leit konnten hikommen. Gëschter an haut a mar geet et och, haut, gëscht um 16 Auer an haut um 12 Auer a mar de Moien um 11 Auer. Et sinn och e puer Neiegkeeten dës Joer bei der Kiermes, dat ass After Work, dat war gëschter Owend, D'Liewen ass kee Kichelchen, déi hu fir déi Leit gekacht, déi vun der Aarbecht komm sinn, déi dann hei och op der Kiermes konnte bleiwen, e Patt drénken an och iessen. Wat och nei ass, dat sinn hei hannendrun d'Dëppegéisser, déi haut den Owend e Concert spille vun hallwer 8 bis hallwer 10, a wann et gewënscht ass, nach méi laang. Dann mar ass e Concert Apéro, dat ass vun engem Groupe local, e Pentajem. Dat ass, ween d'Anna Felke kennt, dee weess, ween dat, ween déi Grupp ass. Déi spillt mar de Moie vun hallwer 12 bis hallwer eng an dann nach eng Kéier vun hallwer 4 bis hallwer 5. Wat och eng ganz flott Attraktioun hei ass, dat ass vun eise Geschichtsfrënn Kachen a Brachen. Ech war éinescht déi Ausstellung déisäit kucken, dat ass iwwer d'Ernährungsgeschicht, dat geet bis ech weess net, esou vill Millioune Jahre viru Christus zréck bis haut. Dat ass ganz interessant, dat ze kucken. Gitt och do, dat ass déi Säit an der Gemeng an de Säll, wou ëmmer d'Kommissiounen sinn. Dann ass och eng Cocktailbar vun der Theaterkëscht vun Hueschtert, déi och dës Jar fir d'éischt hei matmaacht. Dann hu mer eng Rei Publicitéiten an der Gemeng gemeet. Mer haten op 6 Plazen Kiermes ugekënnegt an et sinn dës Jar eng ganz Rei Associatiounen, déi hei erëm matmaachen. Ech ka se och hei opzielen, Dat ass d'Amicale Charly, déi hei ënnen d'Schampesbar mécht. Dann hu mer e Gedrénksstand, dee gëtt vun der Association des parents d'élèves, vum BBC Gréngewald a vum FCUS Hueschtert geleet. An dann hu mer D'Chorale Sainte-Cécile vun Iernster, déi de Kiermeskuch an Ham ubidden, de Gaart an Heem vun Iernster, eng Kaffisstuff, d'Iernster Stoussnéckelen, Gromperen, Zalot mat Wirschtercher, de Club 50 Plus huet Kiermeszopp a Limoncello an d'Chorale Sainte-Cécile vun Hueschtert. Mar ass och Kiermesmass. An do kënnt ausnamsweis dës Kéier och den Äerzbëschof Jean-Claude, well déi Grott, déi hannert der Kierch steet, 50 Joer feiert an dee kënnt dohinner, fir dat ze feieren. Dann hu mer d'Concordia The Voices, déi hei vis-à-vis ass, déi Eisekuche mécht. An d'Liewen ass kee Kichelchen. Wéi? Grillstand, dann hu mer den Ensemble Vocal Jubilate Musica, déi hunn Zaloten, Muffins a Kannerspiller, d'Fanfare La Réunion vun Hueschtert, déi dann och hei den Hämmelsmarsch spillt. Wat nei ass, ass dat wat ech scho gesot hunn, dat sinn eis Geschichtsfrënn mat Kachen a Brachen. Dann hu mer d'Natur a Reesfrënn, déi hu Grompere, Kichelcher a Wäffelcher. de privaten Déiereschutz, dee Gadgets verkeeft, de Syndicat d'initiative, deen d'Frittebud mécht, d'Theaterkëscht Hueschtert, d'Cocktailbar Little Angels, och Gadgets verkafen, an e Karäteclub, deen huet hei niewendrun e Viizstand. Ech hunn awer nach kee Viiz gesinn, ech weess net, ob se en schonn do hunn oder net. Dann hu mer als Schaustellerbetrib wéi all Joer de Kula und Sohn, Aus Sprendlingen aus Däitschland, deen eng. Natierlech Knubbautoen huet an eng ganz Rei Spiller an och Zockerbuden fir d'Kanner. Mir bleift näischt anescht iwwreg fir der Musek villmools Merci ze soen an dem Iernzer Gesank och, déi den Hämmelsmarsch an d'Nordschaften gespillt hunn. Ech soen och dem Fred Ternes am Laurent Schlammes villmools Merci, déi mat de Veräiner dat hei preparéiert hunn. Ech soen selbstverständlech och de Veräiner Merci, déi hei matmaachen, an och dem Personal vun der Gemeng. Ech wënschen der Kiermes vill Succès a vill Freed an erklären se domat als offiziell op. Ech giff dann d'Musek. Ech giff dann d'Musek nach eng Kéier bieden, den Hämmelsmarsch ze spillen an. Et ass Kiermes am Duerf an duerno schneide mer dann d'Bändchen duerch an da gi mer den Tour ronderëm maachen, fir déi eenzel Stänn och e bësschen ze besichtigen. Ech soen Iech Merci. Ech mengen, mir sinn e Club, deen, géif ech soen, déi kulturell a sportlech Aktivitéiten an der Gemeng hei ënnerstëtzt an och duerfir déi Suen, déi do erakommen, déi Suen zur Verfügung stellt fir e gudden Zweck. Ech mengen, hei hu mir dëst Joer, Madame Hoffmann, ee Scheck vun 2.500 Euro. Duerfir, domadden hu mer bannent 5 Joer si mer, hu mer déi Schallmauer vun 30.000 Euro iwwerschratt. Ech hu mam Keessier geschwat an ech soen alleguerten deene Merci, déi jo gehollef hunn, déi Suen ze erwirtschaften. An ech hoffen, datt mer op deem Wee kënne weiderfueren. Duerfir gesot, Madame Hoffmann, hei de Scheck fir Iech. Jo, Anschléissend giff och d'Elterevereenigung nach e Scheck iwwerreechen. Ech giff dann de Vertrieder vun der Elterevereenigung oder d'Vertriederinne vun der Elterevereenigung heihinne bieden, fir och dee Scheck ze iwwerreechen. Bravo! Am Loisy, der Sportshal, fir d'Nuit du Sport 2016. Dir sidd alleguerten häerzlech wëllkommen. Mir si frou, datt der komm sidd, trotz deem schlechte Wieder, dat mer de Mëtteg haten, mee de ganze Programm ass jo dann heibannen. Sou, mir hu elo 7 Auer, da kënnt der op all äre Plazen elo ufänken an da wënschen ech eis alleguerten hei e flotten Owend bei guddem Sport. Merci. Hei si mer an der grousser neier Basketshal an hei ass de Basket aktiv. Do spillen d'Eltere mat de Kanner Zesumme Basket an si hunn och en Eck wou Vëlkerball gespillt gëtt. Hei si mer am zweeten Deel vun der Sportshal. An do ass de Volleyball Nidderaanwen aktiv. Do spillen d'Kanner mat hiren Eltere Volleyball. Wéinst dem schlechte Wieder ass de Futtball an och den Tennis konnten net dobaussen untrieden, dofir sinn se elo hei an der Hal. Hei an dësem Eck gëtt Futtball gespillt, Futtball, Tennis, Futtball op de Gol geschoss, Slalom. Jee, alles fir d'Jugend, fir datt se gutt Futtballiste solle ginn. Hei virun eis, do sinn des d'Aféierung an d'Grondtechniken vum Tennis mat speziellen Bäll. Voilà, an hei si mer elo bei den Zumba-Dänzer an Dänzerinnen. Dat gëtt organiséiert vum Fitnessclub Nidderaanwen. Dat ass de Clibbchen Idea, iDance and Express Arts, déi Ballet opféieren. Majo, hei si mer dann am Sall vum Dëschtennisclub vum Sportclub Andetana. Majo, mir sinn dann hei elo um Pétanquesterrain vun der Gemeng Nidderaanwen an do ass de Club vun Nidderaanwen, deen hei ganz aktiv ass, déi sonndes moies an och e puer mol an der Woch hei mat ëmmer méi Leit aktiv sinn. Maja, domat komme mer zum Ofschloss vun der Nuit du Sport 2016 hei zu Nidderaanwen. Mir hate ganz vill Aktivitéiten an dat ass ganz gutt bei de Leit ukomm. Mir kënnen eis scho freeën op d'Editioun vum nächste Joer. Dir Här Presidentin, Dir Dammen an Dir Hären, ech géif Iech dann och alleguerten am Numm vun der Gemeng Nidderaanwen hei begrëissen op dësem Event. Et geet jo haut ëm de Gréngewald. De Gréngewald ass eng Fläch vun 3.000 Hektar Bësch, wou siwe Gemengen dru grenzen. Dat ass d'Gemeng Sandweiler, Nidderaanwen, Jonglënster, Luerenzweiler, Steesel, Walfer an d'Stad Lëtzebuerg. An am Gréngewald si vill fréier Aarbechte geschitt, déi mer haut wäerte kenneléieren, wou Baueren dee genotzt hunn, fir hir Véi ze fidderen, awer och fir Holz, wat gebraucht ginn ass. Mä haut huet de Bësch eng ganz aner Fonctioun, de Gréngewald, wéi en se fréier hat. Haut gëtt e geholl als Erhuelungsgebitt, gëtt zwar och Holz nach hei geha, Mee et sënn awer och Jogger ënnerwee, kanns mam Vëlo hei fueren, et si Circuits pédestres, wou ee kann spadséiere goen, fir d'Sehenswürdegkeeten hei ze gesinn. De Point de départ vun deene Circuits pédestres ass, sinn der vill, déi hei um Waldhaff, um Bauerebetrib hei fortginn. Dat ass e Bauerebetrib, deen och schonn 200 Joer al ass. deen dem Staat gehéiert, dee fréier exploitéiert ginn ass als Bauerebetrib. Duerno war de Centre d'insémination vun der Bauerenzentral dran fir d'kënstlech Besamung vun de Randbéischten. Haut ass et de Sëtz vun de Fierschteren an de Mataarbechter, déi hei am Gréngewald täteg sinn. Ech mengen, et sinn iwwer 20 Leit, déi hei schaffen an et sinn nach zwou Persounen, déi hei an deem Haus niewendrun wunnen. Ech mengen, de Gréngewald war och Ulass zu munchen Diskussiounen. Dat war, wéi d'Nordstrooss gebaut ginn ass, déi no 18 Joer endlech elo d'lescht Joer fäerdeggestallt ginn ass, wou vill Diskussioune waren, datt dat Gebitt géing duerchschnidde ginn. Ech mengen, dat huet sech awer elo e bëssi berouegt. Neierdéngs kënnt awer och elo den Tram derbäi an do muss och kompenséiert ginn, well do och en Deel duerch de Gréngewald féiert, de Centre de remisage um Kierchbierg, deen op eisem Territoire läit, huet misse kompenséiert ginn hei zu Iernster, wou 6 Hektar Fläch ugeplanzt gi sinn. Ech wëll awer och hei drop hiweisen, datt mer opgrond vun der Gemeng Nidderaanwen, Steesel a Walfer et fäerdeg bruecht hunn, datt d'Stafelter Haus, d'Bëschhaus, heiënne restauréiert ginn ass. Dat war eigentlech am Kader vun engem Projet, deen ugeduecht war, fir hei um Haff e Centre d'accueil ze maachen, wou, de Grengewald an enger Dauerausstellung virgestallt gëtt, fréier a vun haut, an wou dann de Bëschhaus, also de Stafelter Haus sollt genotzt ginn, wou d'Leit kënnen ze Fouss dohinner goen, eng kleng Kaffisstuff sollt sinn, an et sollt en Tuerm hei opgeriicht ginn vun 30 Meter Héicht, wou ee kënnt iwwert de ganze Gréngewald ewech kucken, wat sécherlech e ganz flotte Projet ass. An ech géif dem Régis, dee mer elo an den ORT genannt hunn, dat heescht den Office régional du tourisme Lëtzebuerg West, dee mer, dee elo nei gegrënnt ginn ass, vläicht ze kucken, datt mer dee Projet virugedriwwe kréien, well dat wär eng flott Attraktioun fir eis Gemeng an och fir déi Gemenge ronderëm, fir iwwert de ganze Gréngewald hei kënne ewechzekucken. Dat gesot, Géif ech awer och nach de Geschichtsfrënn an och dem Syndicat, dem Ökobüro an de Feeschtere Merci soen, déi et fäerdeg bruecht hu fir dës Broschür erauszeschaffen. Et ass och e Film gedréit gi vum Ökobüro iwwert déi ganz Geschicht vum Gréngewald. Ech wënschen Iech jiddefalls fir haut e schéinen Dag. Et ass herrlech Wieder, de Mëtteg sollen et 19 Grad ginn. Dat ass gutt erhuelend hei am Bësch. Loosst Iech och d'Eesse gutt schmaachen an d'Gemeng offréiert och en Éierewäin a loosst Iech deen och gutt schmaachen. Schéinen Dag! Ech si ganz frou am Numm vun de Geschichtsfrënn fir Iech haut hei ze begréissen op eisem Trëppeltour. Et ass u sech dee leschte bal vum Alldag fréier an der Gemeng Nidderaanwe vun de Lokalitéiten hier gesinn, well mer hunn déi elo alleguer eng Kéier duerchgeholl an déi lescht net grad Lokalitéit, mee awer Standuert, dat war dann de Gringewald, net dat mannsten hei an der Gemeng, wou mer déi leschte Broschür hei gemaach hunn. Dir wësst jo ëmmer, wéi de System ofleeft. Fir d'éischt maache mer fir d'Leit eng Broschür, wou alles eng Kéier am Résumé drasteet. Dann hu mer e Film gemaach, dee weise mer haut de Mëtten, wa mer vum éischten Tour erëm sinn. A mir hunn schlussendlech och natierlech och déi Roll-uppe gemaach fir d'Schoulen an och mam Film an alles kënne si natierlech och do verwäerten. De System war och erëm dee selwechten oder d'Partner war erëm déi selwecht wéi d'leschte Kéier. Éischtens mol e grouse Gemeng, der, Merci der Gemeng, well d'Gemeng ass ëmmer déi, déi eis finanziell an dësem Projet ganz staark ënnerstëtzt. Ouni si wier dat hei. manner gutt méiglech, wéi dat elo de Fall ass. Zweetens wëll ech awer och dem Syndicat villmools Merci soen, un der Spëtzt hei de President Régis Moes an och all deene Leit, déi elo all dohannen all Joer stinn, fir eis dann herno ze verwinnen, wa mer erëmkommen. Si hu leider ni dat Gléck, fir matzegoen, well se sech ëm eist Wuel bekëmmeren. Op jiddefalls, Régis, sees de denge Leit wéi all Joers erëm eng Kéier e grousse Merci fir d'Preparatioune, fir dat, wat se fir eis haut maachen. En drëtte Merci wëllt ech awer och hei eisem Fierschter, dem Chrëscht Bremer, soen, dee mat mer wäert puer Explikatiounen haut de Moie ginn. Hee bekëmmert sech méi ëm dee Beräich Natur, Bësch, an ech dann éischter méi ëm dee geschichtleche Volet. Merci awer och dem Öko-Büro, dem Här Wonn, well ouni hee wier dat hei och net machbar. Ech menge si schaffe wierklech immens vill un deene Broschüren hei. A schlussendlech och e grouse Merci un d'Schoul am Sand, un de Mike Schmit, deen och ëmmer bei eise Reuniounen dobäi war, fir dat hei virzebereeden. A speziell sinn ech och frou, de Francis Anen hei ze gesinn, dee fréier ëmmer d'Roll vum Chrëscht Bremer iwwerholl huet. Ech sinn awer frou, dat hien eis och trei bliwwen ass, well et war och ëmmer ee vun deenen, dee bis zum Schluss bei eis war, fir dat hei alles ze realiséieren. Him och e ganz grouse Merci an natierlech och der fréierer Presidentin an dem Sekretär vum Syndicat, déi och mat ëmmer bedeelegt waren hei un dësem Trëppeltour. Den Trëppeltour, dee wäerte mer elo vläicht dobaussen eng Kéier, ginn ech méi Explikatiounen zum Bësch selwer, zu der Geschicht bëssen, zu der Mystik vum Bësch. De Bësch war eppes, dat just fir ewechzehuelen, wou de Mënsch ëmmer domat gelieft huet. De Mënsch an de Bësch, dat huet derzou, dat huet ëmmer zunee gehéiert. Ech menge si hu vill Saachen aus dem Bësch erausgeholl, fir dovunner ze liewen. An dat wäerte mer elo an deenen nächste Minutten, wéi gesot, heibaussen direkt gesinn. Ech soen Iech op jiddefalls Merci, dat Der esou trei wéi ëmmer, ech gesinn, dat mer awer mat de Joren eng immens Stammclientèle kritt hunn, a fir déi, déi nei dobäi wieren, och wëllkomm. A wéi gesot, ech hoffen, dat mer Iech e schéinen Dag kënnen hei am Gringewald Matenee verbréngen. Villmools Merci nach eng Kéier. Ech mengen, ech ka mech selbstverständlech nëmmen all deene Mercien, déi s de gesot hues, dem Chrëscht, och menge Leit aus dem Syndicat, déi wierklech haut de Moien och a gëschter och schonn hei opgeriicht hunn, fir dass Der dann kënnt iwwert d'Mëtteg hei och nach e puer flott, flott Stonne verbréngen zesumme mat eis. Ech mengen, d'Wieder ass tiptop, also Profitéiert dervunner, dass mer heibausse kënnen haut dann och wierklech d'Natur dann och hei genéissen. Ech mengen, mir sinn elo anerhallef Stonn duerch de Bësch hei getrëppelt. Ech mengen, dat war lehrreich. Do si mer verschidde Saachen iwwer de Bësch gewuer ginn, konnte feststellen, dass déi Weeër awer alleguerten an engem flotten Zoustand sinn, dass déi Weeër och gutt gezeechent sinn. Ech mengen, do muss een eis einfach der Forstverwaltung hei och e grouse Merci soen, dass si éischtens fir déi fir den Ënnerhalt zoustänneg sinn, awer och fir d'Bezeechne vun de Weeër. Ech mengen, do kënnt Der roueg goen, do faalt Der net an Lächer oder soss iergendwéi, datt déi Bëscher net, déi Weeër net gangbar sinn. Ech mengen, dat ass flott. Ech mengen, deen éischten Deel ass eriwwer a mir loossen eis de Patt an d'Iessen elo gutt schmaachen. Merci.